Io, io, ni bula, ni bula vinaka. Keirau gole sobu tiko qo i Nananu. Dua na vlog lailai qo keirau cakava tiko kei tavale qo. Burex Tuidama. Keirau lai tabaka tiko dua na waterfall. Waterfall qo tiko i Nananu. Yaca ni waterfall qo na Karinita. Karinita Waterfall. Tiko Wainidakai. Tiko mai Wainidakai. Wainidakai qo RKS i cake. Dela ni Kaikai. Ruku i Dela ni Kaikai. Dabe tiko vua na kedratou qele tavale qo. Turaga ni Nabati, draiva toka qo. Waterfall qo, ke i tukuni ratou talanoataka tavale qo, se bera vakadua ni se bau tabaki. Se bera vakadua ni bau laurai vua na gone livaliva me dua tabaka mai. Tiko tale ga na nodratou sasaga me na lai tabaki. Me biu cake na gone livaliva. Me ratou na volitaka tale ga me rawa ni vurevure ni cakacaka vei ira na gone ni koro i Nananu, ratou na mataqali Nabati. Dua tu ga na sasaga lailai qo, vukei tavale tiko kina qo na kena sagai tiko na bula sautu vei keda na iTaukei. Sagai tiko me tabaki mai na waterfall qo me ratou tekivutaka dua nodratou ecotourism, ecotourism, e? Keirau sa gole sobu tiko qo. Keirau gole tiko qo i Nananu, me keirau qai lai cegu vakalailai, sa qai keirau cabe cake, keitou na qai lai cabe cake i veikau na oti na gunu ti. Keirau biubiu sara tiko mai Nadi mataka lailai nikua na 4 na kaloko. Sa yaco mai qo Korovou, a pasi qo Korovou na ciwa. Ra wawa tiko na Lala Boys mai na koro. Tiko me keimami na qai cabe cake. Takuni koronivuli Lodoni. Takuni koronivuli Lodoni i cake. Keitou sa na qai lai sobu kea, sa na qai taubale cake ni Dela ni Kaikai. Kemuni na vuli oti Lodoni, ni na kila vinaka na wai Saiyaro. Na wai Saiyaro. Uluna tiko mai, uluna tiko mai na vica vata na mata ni waterfall qo. Ni na qai vakarau sarava tiko yani na neitou gole cake. Keitou na lai tabaka mada mai, vuka mada na drone me laurai vakavinaka na waterfall qo. Ni na qai kerei tiko nomuni veitokoni na gauna sa na tekivu kina na nodratou bisinisi vale qo. Ni na qai dua na gauna ni na qai lai sarasara kina, qai lai sili kei ira nomuni matavuvale, kei ira nomuni itokani. Kena sagai tiko ga na bisinisi ni taukei ena neitou yasana vakaturaga. Me kele qo i Bau. Vakarau cabe cake qo i Tarou na RKS sa tiko sobu i ra qo. Dela ni Kaikai. Kabu tiko mai muri i cake. Waterfall qo. Waterfall qo, kena irogorogo mada ga ratou talanoa tiko na veitacini qo. A vaka au sa lomalomarua vaka na muri tavale tu mai. Dua na mineral water tiko sobu ra qo. Natural, Natural spring water Fiji. Natural spring water Fiji. Tiko sobu ra qori. Okay. Mai. Sa via taubale toka me dua na aua. Voleka toka dua na aua. A via kabi sara tu ga ni Delana kaikai. Delana kaikai ga, delana kaikai. Wow. Toso tu ga malua. E vale. Toso tu ga malua. Kaila mai, kaila. O na yaqona qo, kaila tu mai muri qo, yaqona. Kani maca tu na tolu. Vodo mai na va mai Nadi. Sotava. Tu mai cegu toka dua na delana qo. E gaunisala, gaunisala makawa ni takau. Io sa tubu toka. Qo keitou sa mai yaco sara tu na icolo. Dela i Wainitadroi icolo. Sa tiko sobu ira qo ira veiqona. Vata kei iratou na vale, vata na kilo. Vata kei na mataniwai e Wainitadroi sa tiko qo e yasana mawi. Na gaunisala davo tu qo, qo na sala ni katavila makawa. Sala ni takau. Io, se savasava tu, ia na kau lalai, na balabala lalai. O sa vatatao tu, ratou sa samaki oti na cauravou na vica na macawa sa oti. Sa tutaki bale tiko na cauravou na gaunisala me siro sobu ina Wainidakai. Sa rau mai via lavo noqo, Wainitadroi dua na yasana, sala ni katavila i loma. Wainitadroi dua na yasana, sala ni katavila i loma. Wainidakai siro yasana dua. Me keitou sa na siro sobu qo, me keitou sa na siro sobu. Vana vanua tiko ni na savu. Wara su tiko ni vanua yawa, baleta ni keitou sa qai keitou taubaleta tiko mai, ni na yaco na gauna na project e caka tiko me na caka mai na sala. Sa na rairai voleka sara. E vanua qo rawa ni kila sara i colo na lori. Da qai siro bale me qai caka na footpath, da qai siro bale me da siro bale ina savu. Uluniwai vei qo? O, uluniwai tiko yani, rawa era sema tiko. Era siro bale tiko Wainidakai. Wainidakai. Bale keitou sa tu sara ga i colo. Tou sa tekivu siro. Warika rawarawa. Warika rawarawa na vaqara waterfall qo ko niu. Oi! Oi! Mai, vamalua tu ni ga mai. Io, ke wara vasisisi bale tu ni. O. Dua na sirosiro dredre toka mai qo. Oi. Tavale, wai ni cava qo? Qori. Marines, Marines. Marines toso tu mai muri qo. Wainidakai beka qo e vale. Ora. Totani. Oh, batabata vinaka sara, ice water. Dua ga kena cegu lekaleka qo. Sa lutu mai qo i ra na savu tiko dua na vanua i colo. Tou vakarau muri. Vakarau muri wai cake qo me keitou lai raica na savu. O sa tosotoso ga ni intelligence. Io, toni tu qo tavale. Vanua qo me mai davo ni o nasi. Misi. O nasi sa doctor. O nasi sa doctor. Kere snow. Toso cake tiko qo na taubale e voleka tiko ni qo Vanasavu. A voleka sara tiko, voleka. O leqataki tiko na tamata muri tiko mai qo. Qo, qo, qo. Oi, oi levu ya, e? Ha? Oi levu. Io. Ice water, ice water. 12 tu na kaloko, ne? 12 na kaloko, siga levu tu, oi qo vaka ga na ice water. Vaka ga na ice water. Yaco mai qo matai ni savu. Dua qo mai tawase rua na wai. Dua qo. Dua qai tu mai sara qo. Taukei tiko na tavale qo ni vica vuki na ka levu tiko mai colo. Tou check-taki yani. Oti e 2 na aua na taubale cake tu mai, vamuria mai na bati ni wai lailai qo. Berabera tu mai o tavale qo, me na qai yaco mai o tavale qo, na qai mai vakamacalataki na waterfall qo. Tu qo me na qai sagai me vuka na drone. Dou rawa ni raica mai vau. E, oti sa maki vinaka sara tiko na waterfall qo, se qai kena matai ni mai taba qo, kena sasagataki tiko me rawa tu na vavure bisinisi vei keda na tiko na veikoro vaviti. Vakabibi vei iratou na wekaqu qo i Nabati, koro Nananu. Okay, sa ra vakarau kaba qo i cake, dua tale na waterfall tiko i cake, dua qo, dua na ka lailai qo, dua tiko i cake qo. Qai dua sara tiko mai cake. Sa na vakarau kaba cake yani qo, tou vakamuria cake mada na waterfall qo. Qori tou na tevu kaba ni vaqo. Sa tou cake vakadua sara i cake. Dua sara mai ra, kena karua oqo. Kena katolu oqo. Qai dua vaki tiko sara mai colo oqo. Ka levu sara. Qo dua na lutu qo. Dua tale na lutu qe. Dua sara ni ra, tolu, tolu tiko na lutu qo. Qo kauta tu Tavuicolo. Qo i Dakai. Qo ro tavale qo. Tiko sara na icolo qo. Qo keitou sa tiko sara na ruku i dela na kaikai. E vakamosi yalo ni da raicia na cava e dusia tu na Kalou me baleti keda. Toso na sasaga, butuki mai na buturara ni saravanua, cakacaka mai na muaira. E yaco na gauna me tadola na vakasama me mai vagataki na resource no sa tiko rawa. Na vanua oqo, tou tukuna na qase se na yaca beka tou vakatoka tiko, ko e vakatokai me Qaranita. Io, keitou sa vakavinavinaka ni keitou sa butukia. Keitou ra kalouca na ori yaco mai na siga nikua, e vica na ratou na vale. E vica vei iratou na qase mai na koro, ratou se ori butukia mudu na vanua oqo. Ia keitou sa butukia, e ka ni oca toka ni tou qai caka mai, ia sa ka kece ni vosia ni da saga dua na ka. Qo na neitou turutuku tiko ni loma ni yabaki qo, keitou na vinakata me keitou caka, me keitou na volitaka na vanua oqo, me keitou na maketetakia, vei sarasara, vei sili, vei kemuni na vakavuvale, veiwatini, kemuni na via gade mai na vanua oqo, ena yaco dua na gauna e sa na vakatokai tu na vanua oqo me da gade vei, da gade i Wainidakai Waterfall. Tolu na savu lelevu, kena ka varua rau tiko mai ra, lima beka tiko na savu ni gone, rau silinia ira na gone lalai. E tiko ratou na savu lelevu, e tiko vata na kena tobu. Ka da vakavinavinakataki ni ka oqo e tu loma ni veikau, e bula tu loma ni veikau. Sa keitou qai butukia na siga nikua. Qo na savu levu. Tu i na kuqu. Sa tau vata na dela ni vatu. Sa tau na dela ni vatu, qai drano mai vata na kena tobu. Vakaciriloloma. Duatani. It's very awesome. Ka duatani, duatani, duatani. E duatani nona, duatani. Sa vakanuinui vinaka tiko yani, eda na sota voki ena karua ni drau ni veva, dua vua na siga. Eda na mai duavata na kena sagai, sa kerekere tiko yani vei kemuni. Kemuni o qai saravia na itaba oqo. Kerea na nomuni veivuke, na nomuni soli vakasama mai ena Wainidakai Waterfall. Ni nanumi vinaka tiko na wekaqu. Tolu na savu lelevu, va na savu lalai, vica vata tiko na kena tobu. Ena sagai me na vakatorocaketaki na vanua oqo, ena tiko na process me na muria na mataqali, ni na tavacana ni qele, ni na baqe, me na vakataucokotaki kina na eco tourism. Ena gauna ka tarava, Ura Spindama, ena savu e Wainidakai. Rau sota. Savu qo i Wainidakai. Oi.